Cancer Bemuk Manjagwi tabo kaham treatment ni bagai rang kri ingjak Chubachu Sankha tongkosok Lukurogni Thani bo patimungo sawi manka Bela Debbarma mungoi nukhungni hamjak thanai salkolok rumi Bemuk manjakha cancer Bemuk Manjagwi tabo sak haimya Agartala o ja mansak naikha Bwsai Suman Debbarma private job khlaio ar rang ba ja mansak bihingni sakmang naikha phiyaba tabo rang krikha Tripura no yakari phatar hasteo thangai sakna rikhe hata hamno owansuk mungo Bwsai Lukurogni Chubachu Sankha kebo khoksa khongnai kisa Chubachu hone saka Nikuma Agartala Ujan Oboynogo near post office Chomni West Tripura kebo chubana musungkhe rijak barcode by chubaimano tei borni contact number engkha 8732808831 Toto ani takute buku maya gena sinti konsorong anti nono kaisa kono huga ani bihingu Bela Debbarma boyos 29 বছর botini kaisa ekdom hamne bemar manja cancer manjagwi bini tabu onek sori kosto motom da aboni bagai ang bono Agartala hasteo no noko doctor khunugwi treatment nai tongkha cancer hospital no fia bini sori ichha pano se recovering ya ulta tep se sori kosto bari aboni bagai wanso kaje phatar hasteo thangi pano treatment kharijini ang basi na bari am bagai nong bisa Chubachu sanai mani ojago treatment khamang ani jago bo rang kuri suka ang kahe chikon mi konse private job khaiji jo amo bai ang pusugi manang li am bagai nong tini kaisa kono ma saka je chungno khoksang tung khongne utung kise mise chubana bagai nong chuba ka an bagai bahut kahamna belake na hambai mana amda no chanamo chungje kise mise pano ke chuba gara di asuno hambai